Well, awe ta un dia, manera tur hende sa, ku nos ta selebrá nos Dia Nashonal, nos ta bezig ku diferente aktividat. Nos a kuminsá ku nos himno, nos ta tin awe nos kaha di òrgel, tambe aktualmente nos ta bezig ku nos kushina, nos ta bai tin entre 2 or pa 6 or nos ta bai tin e parti pa nort riba e vèlt. Nos ta bai tin weganan popular i nos ta bai tin entre 3 or pa 6 or banda pa sùit nos ta bai tin diferente shownan di kabai. Sentro di Bario Sabaneta ultimo 1987 nos a starta bek, nos tin 37 aña ku nos ta mas aktivo, e ultimo 3 añanan mas aktivo ku lo usual i nos ta bezig tambe ku diferente aktividatnan, no solamente parti kultural pero tambe riba parti di deporte, músika, dus nos ta all out. Bueno, nos por celebra, manera mi caba di menciona, nos ta celebra nos Dia Nacional, pero na mesun momento tin diferente weganan cu nos antes tabata hunga y tambe e cabaynan cu tambe ta un, un bo por bisa un dje e partinan cu hopi mucha ta echt puntrando mi cada rato p'ela y tambe weganan, ki ora nos ta cuminsa ki wega y tambe pa cuminsando un or y mei tambe nos tin e parti musical. Mi ke invita un y tur pa awe tardi bin gosa na Centro di Bario Sabaneta y boso ta welcome, nos tin un bario cushina. Bon surti!